Jestem! Padam i spełniam marzenia. Może się pan łaskawie przedstawisz? Jestem Brokuł. Pan Brokuł. Oto moja recepta na zdrówko, urodę i szczęście. Zmień swoje nawyki raz na zawsze. Zamów dietę od Brokuła. www.dietyodbrokula.pl. Witam wszystkich serdecznie, Mateusz Nosek. Jesteśmy na ceremonii ważenia przed galą Silesia MMA odsłona 6, a już jutro w hali w Rybniku przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc! Ale nim zaczniemy, podziękujmy partnerom oraz sponsorom, bez których by ta gala nie mogła się odbyć. Sponsor strategiczny HotPay oraz oficjalny dostawca cateringu dietetycznego Diety u Brokuła oraz sponsorzy oraz partnerzy MD Domy z Drewna. Wielkie brawa! Musiał Group, Montostal Silesia, Miowa Transport, Mega Group, Eko Okna Społeczność, DBX Bushido, Smurfowe Bóle, Przelicz kosztorys.pl, obsługa szkód komunikacyjnych. Meble Heban, Ambrozja Exclusive Club, miejsce, w którym właśnie teraz się znajdujemy. Szczególna brawa dla nich. Panomedia, odpowiedzialni za transmisję dzisiaj i jutro. Show ją Strength. Grupa Wolf. Bojowisko Paintball. Zintegrowane służby ratownicze, Kombiasty Wideo, studio fryzjerskie Alicja Śpiewok, Conner Deep Energy, Love My Fit, Meet Media, wypożyczalnia sprzętu medycznego. Wielkie brawa dla tych sponsorów. Już jutro wszyscy wyczekują tego momentu. Rybnik na pewno zapłonie, Zawodnicy, gospodarze, pewnie będzie się działo coś niesamowitego już jutro. A jako pierwszego na wagę zaproszę Sebastian Chrobot! Sześćdziesiąt 600. Wielkie brawa jeszcze raz. I jego przeciwnik Dawid Szydrowicz. Kategoria wagowa do 61 kg. Pierwsza walka jutrzejszego wieczoru, czyli karta semi-pro. 60,8. Face to face. W stronę kamer.
Doping, doping! Pierwsza walka jutrzejszego wieczoru. Oj, będzie grubo. Zapraszam chłopaki do wywiadów. Jakże ważna pierwsza walka. Sebastian, powiedz mi, jak przygotowania, waga widzę zrobiona, także chyba wszystko dopięte na ostatni guzik. No tak, wszystko poszło jak najlepiej. Nieszczęsnego no była tam chwilowa kontuzja podczas przygotowań, ale udało się wyjść z tego jak najlepiej i jutro to się udowodnię to, nie? Już raz wygrałeś na gali Silencjan MMA, teraz okazja drugi raz wystąpić. Powiedz mi, jak to odbierasz, jakie emocje przed tą drugą walką na tak wspaniałej gali? No, niczym się nie różnią w sumie od ostatniej, tylko stres jest mniejszy, nie? Będzie dobrze na pewno. Dawid, jak przygotowania? Pierwsza walka zawsze najbardziej stresująca na gali i zaczynacie kartę, ceremonia otwarcia i później wy. Przygotowania jak najbardziej po mojej myśli. Zrobiliśmy z trenerami wszystko to, co mieliśmy i czekamy na jutro. Super, wielkie brawa dla niego. Teraz przejdziemy do media treningu. I jako pierwszy Sebastian Chrobo! Wielkie brawa od publiczności. I jako następny jeden z najmłodszych talentów MMA jutrzejszej gali, Dawid Szudrowicz. Dobrze, walka numer 2. Walka numer 2. Przechodzimy już do walki numer 2. I jutro wielkie grzmoty, pełna moc. I jako pierwszą, bo to pojedynek kobiet, Laura Nitner! Pięćdziesiąt 800. Sandra, przygotuj się. Słyszeliście to wszyscy? Sandra Michno! Pięćdziesiąt 300. Face to face. Oj, będzie się działo, jest grubo. Stronę publiczności zostawcie na jutro, dziewczyny. Stronę publiczności. Brawa, brawa dla nich. Dobrze, zapraszam do wywiadów krótkich. Laura, jako pierwsza, wiem, że na początku taekwondo, przodujący styl walki, teraz przeszłaś na MMA od niedawna, bo w sumie chyba od roku, z tego co wiem. Jak się czujesz w tej dyscyplinie, powiedz mi, jak się czujesz w oktagonie? Bardzo dobrze. Czuję się jak u siebie. Wielkie brawa. Sandra, mina sama za siebie mówi, widzę, jesteś przygotowana w 100%. I jutro na pewno w oktagonie dacie z siebie wszystko. Powiedz mi, jak przebiegły przygotowania, jak się czujesz na tak dużej gali i tej drugiej walce jutrzejszego wieczoru? Czuję się bardzo dobrze, przygotowana jestem na pewno. Tam stoją moi sparring partnerzy, no także na pewno będzie dobrze. Wielkie brawa! Już za sekundkę zapraszamy do media treningu.
Laura, widzę, już gotowa prawie. Laura Nittner! Better come correct. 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 Give it to me. Better come correct. Give it to me. Better come correct. Oraz Sandra Michno! Jedyna walka kobiet, także dajcie im jeszcze raz wielkie brawa. Sama postawa mówiła sama za siebie, także jutro będzie twarda walka. Już nie mogę się doczekać i wy na pewno też, i widownia przed telewizorami jutro też zapraszamy. Wykupujcie system pay-per-view, linki wszystkie na stronie Silencian MMA, także udostępniamy, aby dotarła relacja do jak największej ilości osób, a już jutro widzimy się w hali w Rybniku. Ale nie przedłużamy. Walka numer 3 przed nami, kategoria wagowa do 70 kg. I jako pierwszego zaproszę Tomasz Skowronek! Siedemdziesiąt 400. Czekamy na jutro. I czekamy na Kamila Sobaszek! Waga pokazała 69 kg. Face to face. Face to face. Jest groźnie, jest mocno. Doping! Zostawcie troszkę na jutro, zapraszam tutaj do mnie. Tomasz Rudy Skowronek, znamy się nie od dziś. Powiedz mi, jak przygotowania? Swoje przygotowania zakończyłem w 100%. Jestem przygotowany. Sobaszek, szykuj się na 3 rundy mocnej bitki. I to tyle. Słuchajcie, nic dodać, nic ująć. Kamil, powiedz mi, jak przygotowania? Widzę, że mina bardzo groźna, bardzo. Jesteś, widzę, zwarty i gotowy na jutrzejszą walkę. Nie przerazi cię tak duża widownia. Gala Silencian MMA, tak ważna też dla nas. Walka o pas, bardzo dobre zestawienia. Jak się czujesz? Ja po prostu idę robić swoje. Ja już raz to powiedziałem, ja nie idę na tę walkę myśląc o porażce. Na to czekałem, na brawa. Czekamy na jutro. Zapraszam do media treningu. Widownia już gotowa. Tomasz Rudy Skowronek! Rybnicki Ośrodek Walk, wielkie brawa, czekamy na tą walkę z niecierpliwieniem do jutra. A co pokaże jego przeciwnik? Kamil Sobaszek!
4. Ważenie, a jutro wielkie grzmoty. I jako pierwszy Paweł Domin. $7,500. Walka kontraktowana do 70 kg i jego przeciwnik Dominik Wydra! $7,800. Face to face? Oj, zapłonie, zapłonie jutro oktagon. W stronę publiczności. I zapraszam do mnie. Paweł, jesteś tutaj gospodarzem. I czy pokażesz, kto tu rządzi? Oczywiście, że pokażę. Dzisiaj pokazałem, że jestem większy, a jutro pokażę, że jestem lepszy. Czekamy na jutro. Dominik, jutro na pewno wielka publiczność od Pawła przyjedzie na trybuny. Powiedz mi, czy to cię przeraża? Jak się czujesz w tej roli, że będziesz tutaj gościem? Nie, no bo ja się zawsze dobrze czuję. Biłem się na wielu galach, gdzie byłem nie gospodarzem i nie jest to dla mnie żaden wyczyn po prostu bić się jak mój przeciwnik robi jako gospodarz, o, że tak to nazwę. Wynik sam mówi za siebie, 8-1, 4 KO, także bardzo dobry wynik. No tak jak mówisz, powiedz mi, jak jesteś przygotowany, czy do tej walki przygotowywałeś się tak jak do każdej, czy weszłeś z biegu do tego pojedynku? Nie no, do tej walki przygotowałem się tak jak do każdej, taki 4-miesięczny obóz mocny przygotowawczy, także jestem bardzo dobrze przygotowany. Super. Czekamy na jutro, zapraszam na media trening. Widzę, już jest gotowy Paweł Domin! Tanecznym krokiem, dajcie mu brawa! Oraz Dominik Wydra! Ceremonia ważenia dobiega już do półmetka, także już niedaleko do walki wieczoru, którą wszyscy wyczekujemy. Osoba, która wygrała na ostatniej edycji Silencjan MMA, kategoria wagowa do 84 kg, Piotr Łęcki! ...83 kg 600 oraz jego przeciwnik, świetny grappler. Zobaczymy, czy jutro też pokaże to w oktagonie. Oliver Szczygieł!
83 800. Brawa! Face to face. Świetne warunki fizyczne. Czekamy na jutrzejszą walkę. W stronę publiczności. Zapraszam do mnie. Piotrek, na ostatniej edycji widzieliśmy się, świetną walkę stoczyłeś, wspominam ją bardzo miło, cały czas do przodu szłeś, napierałeś. Młody wiek, świetne zdeterminowanie i przede wszystkim dzisiaj widzę na ceremonii ważenia bardzo wielki szacunek do przeciwnika. Jak przygotowania? Przygotowania dobrze, a szacunek, jeżeli przeciwnik mi oddaje, ja tak samo. Jeżeli chciałbym poddymić, też bym poddymił, ale przygotowania bardzo dobrze. Czyli nie robimy fejmu, tylko walczymy jutro. To bardzo mi się podoba. Szacunek. No i zobaczymy, co przeciwnik ma do powiedzenia. No, jak tak jak Piotr powiedział, robimy widowisko sportowe, zero dymu, szacuneczek i jutro po swoje. Niech wygra lepszy. I właśnie wielkie brawa dla nich! Na tym się opiera Federacja Silencjan MMA. Na takie walki czekamy i czekamy z niecierpliwością już na jutrzejszy wieczór. Przechodzimy do media treningu. Jako pierwszy Piotr Łęcki! Stójka czy parter i zapraszamy jego przeciwnika. Wielkie brawa! Dzisiaj w świetnym imprezowym nastroju. Zobaczymy, kto jutro będzie wychodził z bólem głowy z oktagonu. Zostawmy te emocje. Do jutra jeszcze wielkie brawa dla tych wielkich showmenów. Następna walka, kategoria wagowa do 66 kg. Michał Siwy Skowronek! $65 800. Nastroje dzisiaj widać dopisują. Jego przeciwnik Kamil Sosnowski! $65 700. Face to face. Chłopaki, zostawcie trochę na jutro. Stronę publiczności, stronę publiczności. Stronę publiczności. Jutro będzie grubo, dajcie im brawa! Oj, będzie pełna moc. Silencjan MMA, odsłona 6. Będzie się działo. Michał, znam cię już dosyć długo, widzę. Zawsze jesteś tak napowerowany, że jakbyś mógł, to byś latał jak Superman. Ale z Skowronkiem. Skowronki też latają! Wielkie brawa! Słuchaj, jak przygotowania, bo do tego tylko mieliśmy dojść, a widzę, że tu robi się show, jakiego mało. No co ja mogę dużo powiedzieć? Przeciwnik zobaczył jutro w klatce, nie? Moje przygotowania.
Wielkie brawa. Kamil, trenujesz od 2 lat. Jak się czujesz przed tą walką? Bo widzę, że tutaj power będzie gruby i na pewno natarcie od razu. Widzę ten power. Skowronek chce odlecieć. Powiedz mi, jak go powstrzymasz? Czuję się bardzo dobrze, myślę, że to jest idealne miejsce i moment na debiut. Pokażę jutro i uciszę wszystkich. Wielkie brawa, czekamy na media trening. Czy Skowronek jutro odleci? Michał Siwy Skowronek! Dwaj bracia w akcji! Dwaj bracia w akcji jutro na gali, także tego jeszcze nie było. Będą walczyć jeden po drugim i najważniejsze, będą się wspierać. A przed nami walka numer 7, kategoria wagowa 70 kg, także powoli już dobiegamy do walki wieczoru. Walki, na którą czekamy, pierwszy pas Federacji Silencjan MMA, dlatego ta gala jest tak dla nas ważna. I jako pierwszy Jakub Hansbach! Jeszcze raz, jakbyśmy mogli stanąć. $70,600, wielkie brawa. Widać, że jest pełna moc, jak konferencjera już atakuje. To naprawdę jest grubo. Jego przeciwnik w jutrzejszym wieczorze Edward Demenko! $70,800. Face to face. Wielkie brawa. Stronę publiczności. Zagrzejcie ich brawami. Zapraszam do mnie, Jakub. Świetna, widzę, budowa dzisiaj, przygotowany chyba w 100%. Widać sylwetka, widać było wcześniej na spocie. Jak się czujesz przed jutrzejszą walką? No, czuję się bardzo dobrze. Przygotowania poszły tak, jak miały pójść. Wszystko jest ok. Startowałeś już w wielu walach, w wielu galach, w wielu federacjach, toczyłeś wiele walk. Powiedz mi, czy w ogóle jesteś zestresowany przed jutrzejszą walką? Nie, myślę, że nie. Skupiam się na tym, co będzie jutro i tyle. Wielkie brawa! Edward, wiele pojedynków stoczonych w boksie wcześniej, a jak się teraz czujesz w MMA? Oczywiście mamy trenera. Wszystko jest ok, gotowy do boju, nie? Będzie walka mocna, nie? Chcę dobrze poleci. Powiedz mi, jak przygotowania, jak długo ten okres trwał przygotowania twojego, bo wiemy, że Ze sytuacją powiązaną z wojną w Ukrainie to nie ma czasu za dużo na treningi, czyli podjął walkę w ostatnią koleję, ale dobrze mu idzie, nie? I wszystko jest ok. Jest przygotowane normalnie, nie? Wielkie brawa.
i czekamy na tą walkę w oktagonie już jutro. Czas na media trening. Jako pierwszy Jakub Hansbach! Jego przeciwnik pochodzący z Ukrainy, Edward Demenko! Walka numer 8 przed Wami, czyli 3 walki już przed walką wieczoru. Kategoria wagowa do 77 kg. Gospodarz Arkadiusz Kosiorkiewicz! Siedemdziesiąt 700. Jego przeciwnik Fryderyk Dąbala! Siedemdziesiąt 300. Zapraszamy face to face. Wielkie brawa, walka, na którą wszyscy czekają. W stronę publiczności. Szacunek jest, groźne miny też są, także są zwarci gotowi. A my już nie możemy się doczekać. Arek, zapraszam do mnie. Rekin. Tyle walk wygranych pod rząd. Świetny, zawsze przygotowany, zawsze to pokazywałeś w oktagonie. Twarda szczęka i cały czas do przodu, pozytywnie i jak jutro. No, też jestem równie dobrze przygotowany jak do każdej mojej poprzedniej walki. Nawet jeszcze bardziej, jest to mój debiut zawodowy, także myślę, że się pokażę z jak najlepszej strony. Na pewno wiele osób będzie z Tobą, jesteś gospodarzem, reprezentujesz ten region, tym bardziej jeszcze większe obciążenie na Twoich plecach spoczywa, żeby była tylko wygrana. No, muszę wygrać, no nie ma innej opcji, jeśli się uda, to będzie super. Na porażkach się ludzie nie kończą kariery, także nawet jeśli przegram, będę dalej walczył i ciężko będę trenował. Arkadiusz Kosiorkiewicz! Fryderyk. Witam wszystkich. Wielkie obciążenie na Twoich barkach jutro, wielka publiczność po stronie Arka. Powiedz mi, jak się czujesz w tej roli i czy sprostasz temu ciężkiemu zadaniu? Dam radę, dam na pewno radę, jestem przygotowany i na 100%. I wierzę, że damy z Arkiem jedną z najlepszych walk w historii organizacji. Na to czekamy. Jak wygra, lepszy. Świetne przygotowania. Wiem, że i rower, i bieganie, także jesteś wszechstronnym zawodnikiem, pływasz, biegasz, jeździsz rowerem i po tym jeszcze możesz wskoczyć do oktagonu i przeboksować, jeszcze przewalczyć kilka rund. Czy tak będzie jutro? Jestem jutro gotowy na 15 minut
Jestem jutro gotowy na 15 minut walki na wyniszczenie. Oj, groźnie zabrzmiało. Dziękuję, zapraszam do media treningu. Arkadiusz Gąsiorkiewicz! Fryderyk Dąbek! Walka numer 9 jutrzejszego wieczoru. Dwóch wspaniałych wojowników. I jako pierwszy nasz górnik Marcin Maleszewski! Sześćdziesiąt 600. Cisza nastała. Czekamy na jego przeciwnika. Michał Hawro! Face to face. Stronę publiczności. Wielki szacunek. Marcin, wygrana walka na ostatniej gali. Powiedz mi, jak się czujesz przed następną? Czuję się świetnie, gala u mnie w Rybniku, dużo ludzi na trybunach, dużo moich kibiców. Tak jak mówiłem na czwórce, zróbcie galę w Rybniku, wypełnimy całą halę i zobaczycie jutro, że tak będzie. Świetnie, że przed swoją publicznością, wiemy, że pracujesz na kopalni, tak jak mówiłeś na spocie, że troszkę dali ci odpocząć przed tą walką. Czy tak było rzeczywiście? No troszkę tak. Czyli można im podziękować. Wielkie brawa. Michał, też wygrana na ostatniej gali. Świetna postawa. Powiedz mi, jak się czujesz? Czuję się tak, jak wyglądam, czyli świetnie. Nie no, żartuję. Czuję się fenomenalnie. Jestem bardzo dobrze... Jestem bardzo dobrze przygotowany, ale no, nie będziemy gadać. Jutro zawalczymy, pokażę swoją dyspozycję i tyle. Bardzo się cieszę, że już w zawodowym debiucie stanę naprzeciwko tak dobrego zawodnika, doświadczonego, bo ta walka da mi 4 razy więcej niż 7 zwycięstw z kimś z rekordem 0-0 czy 1-0, więc no risk, no fun. Maniek naprzeciwko Górnika. Wielkie brawa! Czas na media trening. Marcin Malaszewski! Michał Hawro!
Prawdziwy showman. Jeszcze raz dla niego brawa. Oj, będzie się działo. Oj, będzie się działo jutro. Sam nie mogę się doczekać. Publiczność na pewno też. Walka wieczoru. Już jutro Rybnik. Transmisja w systemie pay-per-view. Walka o pas Federacji Silesian MMA. Pierwszy pas. Wielkie brawa. Wielki sukces Dawida Kurtysiaka. Wielkie brawa dla niego, dla organizatora. Dawid, brawa dla ciebie. Czekamy na tą walkę. Czekamy na ten pas. I jako pierwszy Christian Błężyn! ...300. Kategoria wagowa do 70 kg. I przeciwnik, który podejmie rękawicę w oktagonie. Rafał Raku Raczyński! ...70-100. Wielkie brawa. Face to face. Walka o pas Federacji Silesian MMA. Wielkie brawa. Stronę publiczności zostawcie na jutro. Rozgrzejmy halę w Rybniku jutro do czerwieniości. Krystian. Kolejna walka stoczona, całe serducho zostawione w oktagonie i po raz kolejny wielka szansa przed tobą. Wiem, że czekałeś na tą chwilę od bardzo, bardzo dawna. No tak, jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, że mogę zawalczyć o pierwszy pas tej federacji. Wygrałem tutaj 2 walki z mocnymi chłopakami, za co bardzo im dziękuję za podjęcie walki. Teraz mam kolejną wysoką poprzeczkę przed sobą. No i co? No i jutro będziemy się bić. Ja dam na pewno z siebie wszystko, jestem dobrze przygotowany. Na pewno mój przeciwnik tak samo. I co? I zrobimy dobre widowisko, wygra lepszy, chociaż ja chciałbym bardziej wygrać, na pewno, nie? Wielkie brawa. Na pewno dużo serducha jutro zostawicie w oktagonie. Wszyscy wyczekują ten moment, jakże ważna gala, pierwszy pas. Czy chcesz kogoś jeszcze pozdrowić i coś dodać od siebie? Na pewno pozdrawiam tutaj wszystkich zgromadzonych, bo bez nich by się to nie odbyło wszystko. Dzięki prezesowi, dzięki ludziom, którzy to oglądają, którzy jutro będą na hali, dzięki mojemu przeciwnikowi za podjęcie wyzwania, moim trenerom za przygotowanie mnie. No i co? No i let's go tomorrow, nie? Raku, weszłeś na pełnym luzie, dosłownie jak z filmu Mortal Kombat, Johnny Cage w tych okularach, także pełne wyluzowanie. I czuję, że jutro tak będzie w oktagonie. No, taki jest też mój styl bazowy, także Mortal Kombat, więc dokładnie tak będzie. Liczę, że damy najlepszą galę, najlepszą walkę na tej gali i generalnie tyle. Nic dodać, nic ująć. Silesian MMA, odsłona 6. Wielkie brawa dla bohaterów jutrzejszego wieczoru. Zapraszamy do media treningu. I już przedostatni raz, przed jutrzejszym wieczorem, Christian Błężyn! Don't you know
oraz Johnny Cage, Rafał Raku Raczyński! Jeszcze raz dziękuję tutaj za przybycie publiczności, wszystkim zawodnikom. Dziękujemy wszystkim osobom, które wsparły organizację i przygotowania oraz wspomogły Federację Silesian MMA. Czekamy z niecierpliwością na jutrzejszy wieczór, a więc jeszcze raz Silesian MMA odsłona 6. Przygotujcie się na wielkie grzmoty, pełna moc! Do jutra! Mateusz Nosek! Jedziemy! Diety od Brokuła to nie tylko najwyższe standardy jakości, to przede wszystkim wyjątkowy smak i odpowiednie zbilansowanie diet. A to wszystko w trosce o Wasze zdrowie. Wybierz diety od Brokuła. Diety inne niż wszystkie.